Kodi momwe zachitikiramu mwazilandira motani inuyo ngati mzika za dziko lino, makamaka pa atsogoleri amenewa amene sadathe kupita nawo kumwambo umenewu limene bungwe lija la PAC linayitanitsa komanso mothandizidwa ndi bungwe la Peace and Justice Commission, kuti ifeyo ndi anthu okonda mtendere? Mudziona nyimbo imene tayambitsa, tinayambirayi ndi ya Skeffa Chimoto, ati ndife Amalawi. So zimene zimachitikanso kumeneko, amalimbikitsa mtendere kuti tikavuta, kodi tikhala ndi mtendere mdziko muno? Tabwerani ma candidate amene mukupikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri kuti mudzavomereze, musayinire kuti tonsefe tigwire chimodzi kuti ayi, tidzakhala ndithu tili mu mtendere. Ndi amenewa sadapiteko. Timafuna timve maganizo anu kuti mwazilandira bwanji zotezi. Ochuluka ndiwo amene akuimba foni. Tione kuti kodi pa foni pa ndi ani ena amene ayamba kuimba. Mwaswera bwanji madzulo ano? Aswera, maswera bwanji chemaka? Ndaswera. Muli kuyimbira kuti? Foni yanu ikumveka mwachilendo kwambiri. Wanoimbira kuno Kasungu, live kuchamama. Kuchamama. Kodi muli pafupi ndi foni yanu kapena chochitika nchati? Imveka kuti simuli pafupi nayo foni iyo yayi. Ah, pamenepo bwanji? Eya, bola pamenepopo. Eya, so musayisunthe pamene mwayikapo, iwandikire pakamwapo ndithu, timve maganizo anu. Kasungu, mwati dzina ndani? Zoona tichikungu. Chabwino. Kukasunguku timafuna tamva maganizo anu kuti kodi ndiye sadapite kwa Mutharika komanso Dr Michael Usi, nawonso anankhumwa sanaonekere, komanso amwene Fumbo. Paja tili ndi ma presidential candidate okwana 17, anapitako ndi 13. Nkhani imeneyi mwayilandira bwanji inuyo? Okay, nkhani imene nailandira khala ngati kuti tingonenatu ngati pa point yeniyeni basi. Mwati? Kuti pamene pa tingonenatu pa point penipeni lo. E, ndikumvetsera ndithu, timve maganizo anu. Okay, ine ngakhale zomwe ali iwo ma president atatu aonetsa kukhala pambumenewo chimodzimodzibe inde alibe okakhale munthu atakhalapo atatani kumapita yekha, munthu ube alibe ncholinga mtima mwake kuti akupemphera kwa Mulungu payekha sana kuti chomwe chikuchitika mdziko muno nchani, kusibe Mulungu anditsogolere kuti anthu akhale pamtendere. Utakhapo panga bwanji pagulu ngati mejo ngati mtima mwako mulibe chikondi pa munthu, mulibe chimodzimodzi zero, koma kuchingofunika basi aja anadzika mapemphero yapemphere Malawi kuti mwina mwayi kuti mavuto tikumanawo anthu mwina machitanga chapeko palibenso mistake ina iliyonse, chifukwa anthu ifeyo ndimaonera, anthu ifeyo tikuona zomwe zikuchitika mdziko munomu, ndebe kuti pali khabeni nkhakuti kusinatani haya chimakawo. Omoti simudzidzimuka nazo kuti amutharika ndi ena sanaoneke nawo kumapemphero? Asi ndidzimuka nazo. Chifukwa ngakhale kumakhabe obweze Mulungube ali nawo, so alupemphera pawokha kuti be pomwe zimdziko muno kuti mwina mwake Mulungu adzentima mwawo kuti mwa iwowo kuti mmodzi kamene ngadzole mboma kuti be adzabe adzathandize anthu nanjomwe ili mdziko muno. Chabwino. Ituda chemaka. Tathokoza kwambiri umva maganizo anu Kasungu. Mukhale ndi usiku wabwino. Ndiko ndiko. Iwo ati sanadzidzimuke nazo, palibe chasintha china chilichonse kuona kwawo kusapita kwa Mutharika ndi enawo kumgwirizano Hello? wa mtendere. Timve maganizo ena. Mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera, ino akumaswera bwanji? Taswera. Timve maganizo anu kuchoka kumponera, achida mtere. Mwati mwazilandira bwanji zimene zachitikazi? Ah, so kwambiri kuti mwatilandire kuno kumponera. Ine Innocent chida mtere. Nkhani imeneyi tere yosadabwitsa kwenikweni ayi. Koma unali mwambo wofunika kwambiri kuti atsogoleri onsewa amene adzithemba kuti ma presidential candidate akadaphira kumapemphero amenewa akasayinire makoda kukondolera amenewa kusanina mtendere umenewu. Koma usapezeka kwa anthu amenewa tikazikhala mafunso angapo kusonyeza kuti mwina iwowo solufuna ladzavomereza zotsatira zachisankho. Komanso enawo suludabwa upeza odakalamba nukalamba soti anthu ongaende sokuti mtundu wautali ndelenga sindi gogo wayenera kukhala pakhomo zidikira zidzukulu. Mukulankhula bwanji? Nde umenewa sitingatandole kwenekwene, koma umene otapita. Pa podium tiwaone kuti osayinire pangano la mtendere, koma kusapitako zimenezo zatipatsa maganizo, zatipatsa mkwiyo, komanso zaonetsa kulephera kwawo, kufoka kwawo kuliwo nanthu olephera. Ndiye ife bona wose anapita tere zatisangalatsa osayinira pangano la mtendere, tere kwathu ife tifosangalala tifokuziwa. Tathokoza kumva maganizo anu madzulo ano. Ayi, sikufa kwambiri, takunyadanikazi koma. Zikomo kupitirira kumva maganizo a mzika. Mwaswerako bwanji madzulo ano? Hello. Yes bwana, mwaswera bwanji? Maswera bwanji? Ndaswera kaino. Aswera. Tafika kuti madzulo ano, dzina lanu? Ine ine Ozias Mpaka, ikira foni muzima mwazeleka kumponera. Kumponera. Timafuna timve maganizo anu pamene zakhalira kuti ayi, padali mwambo kuti asayinirane mgwirizano wa mtendere, ndipo amthalika komanso Dr Michael Usi komanso anankhumwa, osayiwala Mwenefumbo, ngati anthu four sadaonekeko kumeneku. Ndimafuna timve maganizo anu kuti kodi zimene zimalandira bwanji? Kwa ineyo nankudandaula nazo kuti iwowa being anthu oti ma torch bearers azipani zawo, komanso ena awo ndi atsogoleri oti monga Peter Mutharika adakhalako mtsogoleri mu zaka 8 zapitazo, ena awo analipo ma vice president, samayenera alephere kumwambo ngati umenewo. Amayenera apite kutinso usonyeza kuti adzavomereza ma results yonse mmene adzayendere. Koma mmene alepheramu, mwina ngati ali zifukwa zawo, koma atipasa anthu ambiri maganizo oti mwina iwo ali maganizo oti sasadzavomereze chisankho chomwecho. Ife tilinawo ni madandaulo kwambiri, koma monga amene tikuonera ifeyo zika amene odzaponya masankho, odzaponya chisankho, mavoti, ifeyo chisankho chidzayenda bwino ndiponso zonse zidzatha bwino. Potero kuti iwo ngati sapitakonso kapena poti alephera, achita manyazi, koma ifeyo tiponya mavoti awo, owina tiwaponyera. Zowambi ndo maganizo anga amene. Usiku wopambana kumponera. Zikomo. Zikomo. Pitira kumva maganizo anzika kuti kodi akuluakulu amenewa kusapezeka nawo ku mgwirizano umenewu muzilandira bwanji? Anaonekako ndithu a Jane Ansah, komanso achipani cha Odya Zake amenewonso anaonekako kumeneko, makamaka ngati mthumwi, koma ma presidential candidate enieniwo sadaonekeko. Mwaswera bwanji madzulo ano? Abwana, taswera, mwangu kuzuzu kuno. Kumzuzu, takulandirani kwambiri, Mhango. Choyamba ndimafuna ndithokoze chimene achita President Achakwera ndi gulu lawo lonse limene linabwera. Aonetsa kuti amakonda Mulungu, komanso ndi anthu amene akudziwa kuti palibe chotheka kopanda Mulungu. Ndimafuna nene chonchi: anzathu amene anabwera, Mulungu awadalitse mwapadera, chifukwa Mulungu tiyena kumukha akhale woyambirira pa chilichonse chimene ife tikufuna tichite or pa mapulani athu onse. Choyamba timutsogoze Mulungu akhale mo patsogolo pathu, ndipo tikatero moyo wathu wauzimu kapena mphamvu zathu zimene mwina zinali zoperewera, Mulungu apada amathandiza popereka zisomo ndi madalitso pa chilichonse chimene ungapange. Kutero kwa anthu amene watu adalitso padera, chifukwa iwowo abwera potsatira mawu amene Mulungu akunena kuti anthu pa dziko lino lapansi akhala ndi ogwirizana, payenokhala mtendere. Anzathu a PAC anaona kuti ndi bwino tiwayitanitse mapresident onsewa, onse amene akuyimirirawa, kuti tiwadalitse, kuti Mulungu awayang'anire, awapase mphamvu zapadera zowathandizira kuti pamene akupanga maganizo, pamene akufuna kuti iwo ziwayendere, Mulungu awaonjezere mphamvu, awaonjezere china chilichonse chofunikira pamoyo wawo. Ndipo ndi chinthu choopsa kwambiri kumuderera Mulungu kapena kumunyoza Mulungu munjira imeneyi. Chachiwiri, ndibwere kwa anzathu amene sanabwere. Abwana, tinene chilungamo, palibe pamene Mulungu amalephera akakhala kuti iyeyo alipo pamalopo. Chilichonse chimakhala chotheka. Koma tikamuphatikiza Mulungu nkuyikapo maganizo athu kapena ndale, ndi chinthu chovuta kwambiri ndipo ndi temberero. Ndikukamba izi chifukwa chani? Anthu ena analephera kubwera chifukwa Chifukwa chonena kuti kuli uje, ine sindingapite chifukwa kuli uje. Anthu ena analephera kubwera chifukwa kuganiza kuti zawo zayera kale, mongomva mbiri kapena fungo limene likumvekali. Koma chimene akuiwala chonena kuti madalitso amene akanatenga lero akanaonjezera pa zimene iwo akainaka kuganizira, Mulungu akanawadalitsa mwapadera. Nkupezeka ndi kuti ngati iwo akutenga kuti awina kale, Mulungu akanawakwiza kuona kuti zinthu zili bwino. Koma pakutera pagapo azitsitsa pamaso pa Mulungu, iwo azikweza, aoneka kuti iwo akupambana kale. No matter anthu akutichemerera, no matter tikumva nkuona kuti iwo azikuwayendera, no matter tikumva kuti mwina wina wakakulakwitsa, koma pamene chifukwa choti iwo alephere kubwera ku pamaso pa Mulungu kudzazikhuthula. Ife kumene kokumakhala kuzikhuthula kuti, "Ambuye, mundithandize pamene ndili ndi malingaliro ofuna kuti ndichite bwino." Ndeni mafuna ndinene chonchi: anzathu amene sanabwerewo, monga Michael Usi, ucheni, Peter Mutharika, Nankhumwa, ine sindikuonapo excuse iliyonse imene angapereke ikhoza kukhala yoona pamaso pa Mulungu komanso pamaso pa ife Amalawi. Ife Amalawi timafuna tiwaone iwowo alipoteropo akugwira chosangalatsa kwambiri. Pamapeto pake tinaona president wa dziko lino akupereka moni kuchanza kwa wina aliyense, posayang'ana kuti uyu mdani wanga akundinena, uyu ndi mdani wanga pandale. Amapereka moni kwa wina aliyense. Chimene chitsanzo chabwino cha mtsogoleri. Ndiwapemphe anzathu amene sanabwere kuti please, chonde, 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 pamene Mulungu akuyitana, pamene anthu a Mulungu akuyitana, tizikhala popo kuti kumakhala kulumbanisana, kumakhala kulumbana kuti anthu tonse ndife Malawi ndi Malawi mmodzi, iwo onsewo ali Malawi mmodzi. Tivuzivomereza, no matter kunabwera president wa dziko amene iwo mwina amaona ngati chipsinjo, chitonzo, koma iwo amayenera kubwera chifukwa sanabwere kwa iyeyo, amabwera kwa anthu amene amabwera kwa pamaso pa Mulungu kudzazikhuthula komanso kudzapempha mdalitso wapadera pamene afuna kuti achite zimene zizi. Mulungu safuna munthu ozikweza, ndipo iye akazikweza Mulungu amamutsitsa. Ndimafuna kuti ndilekeze pamene kuti anzathu amene sanabwerewa alakwitsa chifukwa choti azikwezeratu pamaso pa Mulungu kapena atenga chidani chakuthupi nkuchiyika pamawu a Mulungu kuti iwowo monga enawa si akakhala m'misonkhano kungolalata, ndakoti aa, ndizikakhalanso pamaso pa munthu uja ndikumulalatira ulo ndikumunyoza uja. Koma Mulungu zimene zonso zimene amafuna kuti akabwera kumene koko awakonze mitima yawo kuti apange. Tikufuna chisankho cha mtendere, chisankho chimene chidzakomere wina aliyense, chisankho chimene analakitsa Chifundo Kachali chikhale chitsanzo chabwino kwambiri, chimene chikufuna kuti awawa amene ali ndi malingaliro oyipa manyazi panopa awagwira kuona kuti anthu akupemphera mtendere, ndi ine zaununge chizi chisankho, chifukwa panopo anthu achakhale nkhawa zawo onena kuti ameke mwina ena atha kuononga chisankho pokondera wina wake. Chimene iwo lero chikanakhale ngati chimdalitso, Mulungu akanawathandizira kuti malingaliro a wina woyipayo alipereke kuchitika, ndipo Mulungu akakhale akakwezeke pachina chilichonse chimene chidzachitike pa 16 pachiwiri chikubwerachi. Ndimafuna kuti ndimlekeze pamene papo kuti Mulungu ndi wazatheka bwanji, chilichonse chimatheka ndi Mulungu. Pamene pali udani, Mulungu amayikapo chikondi. Ndipo chikondi chimene tikachigwiritsa ntchito chimatha kupangitsa dziko lathu la Malawi kuti lipitire kukhala la mkaka ndi uchi ngati mmene limamvekera kuyambira kale. Ndimafuna ndilekeze pamene patsogolerani. Tathokoza, Mhango kumzuzu, mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri. Kupitira kumva maganizo a mzika pakusapezeka kwa the three candidates, four candidates. Hello. Hello, mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Muli live pa Luntha. Tasabudakaitera fumu. Ndaswera. Tikudziweni, kumene tafika, bambo anga? Ine ndi Patrick Jere kuno kulilongwe. Kulilongwe, takulandirani kwambiri. Zikomo kwambiri. Comment yanu ikhoza kukhala yotani, kupezeka kwa kusapezeka kwa a Mutharika, Usi, a Nankhumwa komanso a Mwenefumbo? Iwowo ndi ma presidential candidate amene ndithu PAC ionetsetsa kuti ayi, pakhale mapemphero komanso kusayinirana mgwirizano wa mtendere Lachiwiri likubwerali. Zotsatira zikayamba kutuluka mwina ku usiku wa Lachiwiri kapena tikukamba za wiki yamawa imeneyo, Lachitatu. Ah, kodi zimene zidzatulukezo nkuti this is official, pazakhala mtendere, ndi iwo asanabwereko, mwazilandira bwanji zimenezi? Okay, ayi, nkhaniyo ndayimvetsa ndipo ndayitsatira bwinobwino. Alright. Pali ma presidential candidate ena amene sanabwereretu, nde pali ena amene atumiza nthumwi. Kwa amene atumiza nthumwi, ndikuona aonesa kufuna, koma pa zifukwa zina zimene sitingadziwe alephera, koma nthumwi zokha zapita. Komano kwa amene alephereratu, ndikuona ngati tisaweruze unless we are heard, I mean, unless they are heard, kuti chimene chinalepheresa ndicho kuti chakuti, chifukwa papa tikungopanga speculate. Ena kuti ayipoti kunali wakuti, ena asafuna kuonana ndi wakuti. Zimene zozo ndi zimene timachedwa nazo kwambiri. Komano the fact of the matter is, ena anabwera ndikupanga ena anabatumiza representation, and pamwambo onsewo tikaona uli ndi percentage yambiri ya amene anabwera, which makes that function a success from the national point of view. Ndiye ife tikhale positive, tiye timalize masiku atsalawa. Kusalephereka kwa anthu isakhale nkhani, koma ife titengepo kuchitika kwa mwambo umene uwu, chifukwa my take is, Mulungu sangalephere kudalitsa Malawi chifukwa cha anthu amene analephera. So Mulungu atidalitsa chifukwa cha ambiri amene anabwera atiyimira tonsefe. Let's remove negativity, move on. Mulungu dziko lino amatikonda, ndilipambana. Ndiye mwambira, mfumu. Tathokoza kwambiri ku Lilongwe. Zikomo, zikomo. Pitira kumva maganizo amzika pamene ndithu madzulo omwe ano, usiku uno, tikhala tikulankhulidwa ndi mtsogoleri wa dziko. Koma tili mchidzulo program ndipo imayamba 6:30 mpaka na 7:30. Tithokoze mwabwera pa line. Mwaswera bwanji? Ndinu yani? Taswera kani, bwana wanga. Ndinu, oh, Ankhoma? Ine Nkhoma. Eh, ndaona voice yanu imakhala yaukali kwambiri nthawi zonse. Nalowedzatu anthu ano. Ayi, sinthu bwino, sokali. Mmayankhula mwaukali kwambiri. Ndimati koma Ankhomawa, koma amakhala bwanji nawo anthu ku Ntcheuko? Ndineso kuti ndosokuluso kwambiri kuno. Kodi ndinu adindoso? Ah, kwambiri ka. Ah, sono sindimadziwa iye. Taizukutani nkhani ngati mukuonera. Abwana, nkhani ine ndikuyimvetsa ndipo ndikuyitsata. Kupese kusowa kwa anthu amene wawa suliso mpola kwikayi. Zilibe vuto zimenezo. Basi, mkugamula kwanu kuli choncho? Zilibe sota nthawi zonse zimenezo. Apakiolo kwatenga anthu ayike pamodzi, apempherera, atani ndizi amene angamve ndanungalira amene amene kwakukusera atsogoleri atsogoleri zimalowa otulukira kundakothi amene pamene popo amene amakamva uthenga umene umakachitiko umene wapemphera amene ali ndi anthu opita ngati ine ndi inu amakawa otokamba umeneko, koma iwowo atsogoleri kutsogoloko ayi, zimalowa nkuluka, alibezo ntchito. Ndithudi, bwana, timaonanso kuti mwina make apakiwa amankuchedwa. Amachedwa ndikupanga kuti ayi, atsogoleri bwereni kuno, mukuti atsogoleri kati Ah, so awo muwatembe kukhala mufuna akhala muwatembe awo mufuna kukhala muwatembenukire akhala apaki. Alo. Mufuna muwatembenukirenso apaki nkhani yabwinobwino. Sizi kutanthauza kanthu kuti apakiwa atabwera liti kuti dziko la Malawi liti anthu mosazunzikiramo, azunzikamo, zunzikamo kuona mavuto tani, apaki ali basi ali kuguna mamvera, amapempherera kupemphera dziko, tipemphere dziko, tipemphere dziko, dziko lake amanena inuyo ndina inuyo amakawa ndine ndi anthu wena, koma azitsogolera chayi. Azitsogolera cha zimalowa kubukira uko. Ndipo chimene chimadabwitsa nchakuti munthu ngati ali opanda udindwe amakhala wakumva za uzimu, za umulungu, koma akanguti wakhala pa mpandopo amakhala kuti samvaso za munthu. Mpando wa president uja, mpando watsogolo supereka, amakhala zichani mekucho kuti zichani ka kumene kulibe zinthu zabwino iya, moti ansembe, azibusa, chani, maprofi kungwavula momoti wadzilalikira anthu wena, iwo chongwasiya basi, azipanga zawo zimapanga. Palibe chimene chimatanthauzayi, amangwavula apakiwa. Apaki adakhala liti ku dziko lino la Malawi? Kalekale. Koma zotsatira zake anthu akenda akoti inu munguona ulamuliro umene uli panopo, apakiwa ali kuti? Mese alipo, sanapempherere. Amapemphera kwa zochitika zawo zawo za mutu mwawo, khala ngati kuti kumene kuchako kuli satana weniweni wamkulu ku mipando ya presidentiyo. Satana kumene kuchako amakhala akutenga nthawi zonse mipando ya atsogoleri ija, kwayang'anira, kwauza, kwapotoza, kwapasa zinthu zoyipa zosakhala bwino. Anamva nthawi imene amalalikira, nthawi imeneyo amapempherayo, koma mmene achoka akapitirabe zonyasazo. Iye atsogoleri a dziko sakhala zabwinoyi. Bono bono kumapemphera anthu okoka midzi tizinkumana kupemphera chanchana akuakulikira chonchi, koma kutsogolo kukako kusikudzasintha nkonyasa uku. Ndipo timapemphera kuti adzapezeka munthu ngati mmene analili Bingu a Mutharika, mzimu wawo uuse mumtendere. Amene aja ndimalira ngati gogo wanga. Anati utsogolo masomphenya, osati wononga yayi, utsogolo masomphenya. Osati watsutina wapano zonse mene ibwere pano kuti mtsogolo kukhala wotani yayi. Wabwino ndi umene udapita wa Bingu Mutharika, golo lomvera aliyense. Apa zikatere titere hocha bwino, zikatere titere hocha bwino, kumamvetsera anthu ake, munthu wopemphera. Koma izizi sinena kuti chifukwa ndi Katolika anzanga Bingu ayi, koma zimene amachita, amapanga zinthu zosonyeza ngati ndithu munthu wansembe wodzozedwa. Ankamva za wanthu, koma izizi izi ayi, ati abusa ye mutu ayi, inu inu a PAC anguone kwavuta tete tena a PAC wapange zina osati zimene zachita zimene zisiya. Titero bwana wanga, ine ndilekere pomwe. Ankhoma kumulangeni, mukhale nawo usiku wopambana. Siwa bwana wanga. Zikomo. Pitira kumva maganizo a mzika. It's about 20 minutes imene titsala nayo kuti titseke program. Maswera bwanji? Halo. Bwana, maswera bwanji? Taswera kaimisa bwanji. Ayenda swera. Tafika kuti? Kuno ku BCA Magaleta. Bwana Magaleta wa BCA Blantyre, atakulandirani. Zikomo kwambiri. Tatiuzani ni maganizo anu. Ena akupereka maganizo osiyana. Inu muli maganizo anji pakusapezeka kwa Mutharika ku mapemphero, komanso tikukamba za Dr. Michael Usi, anankhuma, osayiwalanso amwene Fumbo? Inuyo mwazilandira bwanji nkhani zimenezi? Ah, ine nkhani imene ndayilandira bwino kwambiri. Kusapezeka kwa Mutharikako achita bwino kwambiri. Chifukwa chani tsopano? Munthu kunali za mtendere ukoko, kusayinirana kuti apa padzakhale mtendere, ndi achitanso bwino. Atsogoleri ndife Kuti a PAC sali mbali ya Malawi, a PAC ali ndi vuto kwambiri ali. Oh, ndikumvetserani tu ineyo. Musamvetsere ku TV ko, ndiye kuti mukuona zikuchitika pene kuti uchedwa. Tatenenani maganizo anu. Inde, ineyo sindikumvetsera ku TV yayi, ndili kwina. Komano ineyo mene ndikuonera ineyo, kusapita kwa aMutharika ukuku kwa PAC palibe phindu lililonse. Komano ineyo mmene ndaonera, a PAC ali ndi vuto. Okay, foni yanu ili patali, tayikani pakamwapo pa, zimatheka ngati mwayisiya patali ndiyo zimvekanso patali, so sitikumva movutika. Okay. Eh, pamenepo. Pamenepo. Ya. Ya, ndimanena zokuti a PAC iwowo amafuna Malawi nthawi yokuthaitha. A PAC ali ndi mphamvu nthawi yonseyi. Mmene Amalawi amadya chiteze, a PAC analipo. Mmene Amalawi amavutikira, a PAC analipo. Koma palibe china chilichonse chimene a PAC achita chimene amapindula. Ine bungwe limene jalo likanatha kungothesedwa, chifukwa palibe chimene chikuwapindulira Malawi. A PAC amazitenga kuti iwo ndi opemphera kwambiri, ndipo akanakhala kuti ndi amene anayambisa kuti mdziko munomo awawo alamulire, amene anakamkuta Chakwera nkumudalisa anali a PAC. Koma mapemphero yawo, kuti muzaonesese kuti a PAC aja ndi aboza, ndione izizo iso pano anamudalisa Chakwera, komano mapemphero sanamvere kumwamba, chifukwa akanakhala kuti a PAC wanachitapo mapemphero awo kuti anthu amamvadi Mulungu, amamvera mapemphero awo, Chakwera sakanayendesa dziko limene wayendesera mwayi, chifukwa kanasogozedwa ndi Mulungu. Koma a PAC jazikuzuke kuti amene ajawo yawo ndi dyera, yakula ndi dyera kumene kuchako. Nkona ngonena pa anthu aja anagawanagawana boma jatangowina, anagawanagawana nkwabasa. A PAC aja anatengapo mabiliyoni awo basi, anakhala mitima pansi pa Malawi. Ngakhale akulira, ngakhale akuvutika Malawi mwa mtundu wanji, iwo sizimakhuzayi. Amangonama kuti ati ukapanga conference kuno, mwakuti mwakuti, palibe. Inu muonesesa a PAC imene amamvutisira Peter Mutharika, amulembera chikalata chomuopseza Peter Mutharika kangapo konse. A PAC amayambisa zionesero. Ndiye inu mugaza ngati panopa mmene avutikira Amalawi, fetereza amene ananyamizidwa Amalawi, a PAC apangapo chani? Palibe. Amene wawa ndionezi kuti iwowa asamalimbane, ndiponso bungwe limene lilo lilibe phindu m'Malawi munomo, palibe tsogolo olo pang'ono. Tingati ipindulire ndi chani? Takhala 5 years tikuzunzika, 5 years mukuona m'misewu umene mwazazira magalimoto. A PAC aku ali kuti? Ali mdziko muno. Chimene achita a PAC ndi chani? President akuona amene akuyendesera dziko, chimene apanga a PAC ndi chani? Amalawi akudya chitedze, Amalawi nkumavutika, nkumasowa shuga, shuga mmakhala munsewu waini kunonuko, shuga umachita kusowa. A PAC achitapo chani? Koma akanakhala ndi Peter Mutharika zikuchitika izizo, mukanamva a PAC mmene akananenera. Ndiye lero lino akanena a PAC ati kubweretsa mtendere, tifuna tipempherere chisankho, chipempherere. Iwo amadziwa kupemphera? Iwo asamaziwe ngati amadziwa kuti iwo ndo iyayi, siwo ziwa kupemphera ayi. Ndiwo amene akusokoneza, number one amene akusokoneza dziko lino ndi a PAC. Yes, ineyo kuno kupise maganizo anga ndi amene kuti akusokoneza dziko linolo, likulephera kupita pasogolo chifukwa cha a PAC. Ali ndi usatana wamphamvu kwambiri kumene kuchako, sakusogozedwa ni Mulungu amene aja. Iwo oyambirira ayambe kuzipempherera mwayi okha. A PAC wazipempherere mwayi okha, azikhuthule, alape machimo, chifukwa ndi machimo ochuluka kwambiri. Nkona dziko lino sile kupita pasogolo chifukwa cha a PAC. Bungwe limene likhala ndi anthu opemphera, oopa Mulungu wakumwamba, ndikukuza, nosakhala anthu adyera iya, mukanalola dziko lino likanayenda bwino mosogozedwa ndi a PAC. Komano a PAC akakhala adyera, dziko lino silingachite bwino pasogolo pang'ono. Ya, tamva maganizo anu ku Blantyre. Ndathokoza kwambiri. Mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri. Kupitirira kumva maganizo a mzika. Mwaswera bwanji? Aswera inuyo? Ayi, ine ndaswera. Tafika kuti madzulo ano? Aswera inuyo? Ya, talikirana ndi TV. Kunoko nkuchiraku kwa Mauwa. Okay, nde musamvetserenso ku TV ko, zikuchedwa atu. Okay. Ndithudi, kwa Mauwa kundadzu. Comment yanu, ndemanga yanu pachimene. Alo? Tikukolana chifukwa choti mukumvetsera ku TV, ndiye tikuti direct zikhala pa foni pa. Perekani maganizo anu. Mwati ku Chiradzuluko yakupezani bwanji nkhani imeneyi? Nkhani imeneyi yandipeza bwino, kumano manga akhoza kufanana ndi adulapo mpano. Amati chani kudadula pompano? Adulapo mpano walo afotokoza kunaa kuti a MEC wa number one, iwo azikhuthule kuzera mmapemphero kuti chisankhocho achiyendese bwino mopanda chinyengo china chilichonse. Koma sikuti mapurezidenti abwere kumeko azikhuthule. Ozikhuthula ndi amenewo a MEC, chifukwa chinthu ichi atachiyendese ndi iwowo, owina atamuuzule ndi iwo. Kalunga kale kuti chinyengo chitachitike, chinyengo chichokera kwa iwo. Then asafune mapurezidenti amene ayimirira kunola kuti pachisankho chimene chabwera azikhuthule kuzera mmapemphero. Mapemphero akufunikira MEC wo, iwowo apemphere, azikhuthule kuti china chonse chimene chichitike tsiku limenelo iwowo chikhale kuti achigwira mu mphamvu ya Mulungu, chifukwa akafuna iwo ndongoyendezedwa kunaa kuti mwakhoza ndinu. Iwo mapurezidenti achita ndiye chimene kunaa kuti ife takhoza, ndakhoza ndine pa mayeso amenewo, osati okulembetsedwa mayeso apezeke kuti iye apite kumapemphero kuja apakatani. Apita Mutharika kusapezeka kwa kumeneko sikutinso ndi vuto, iya, si vuto limenelo. Koma msonkhano umenewu ngati ali mapemphero amenewo, a MEC wa azikhuthule, achiyendese bwino chisankho chibwinobwino. Owina sikuti ngati angawine, tingoyerekeza apita Mutharika, ngati angawine Akabambe, ngati angawine aujeni awazachakwera, amene chilungamo nakuti wawina ndi wakuti. Koma sikuti apezeke kuti chisankho icho chawina, chakomera kwa owina munthu oti osamamuganiza kuti amene angawine ampasa amene asanawine. Palepo ndiye pamene patakhale kuwazika, ndiye kupempherako kuyambire kwa iwowo. Oh, a PAC ayitanisa a MEC apempherere. Ya, a PAC wo ndoti apemphere, amene ataziyendese zisankho apemphere, azikhuthule mwa Mulungu, nakuti china chonse chimene chichitike kumeneko chikhale chomwe atazile zachilengezi pakamwa, sukazalengeze zinthu zoti sizimene zinaliwo kuti alengeze yani. Chabwino. Nema wanga ndi amenewo. Tathokoza kumva maganizo anu kuchita.